tuna upiko amadi mimana taba hebi tuna mitna singnaba hena seba tawiko amukasi kai kumnazari ba oda nasigi no Sokano nang aigi isada mona soklano nang aina laubudu taba natra kaisal gi makonda taraba saji momna khongbudu nang kari isei oina taruna bage nupa oine hingba buduro aduk chawna pangaladuna nang aibu kanbira de bakari gina kauran nang aigi ming amuana kauran matam amada nangna haibu tai lamba nang ilai mado ngasidi natre papi singi makong na net kai biram laba pap chelaba hakchang na se ngasidi pang da banangi natung induna ai tangjapam amuk lauraroi na chai macha do pamu badagi nangi nupi mangna thamoi somna aibu kanbiyo haina lawa tara phawda sa sing adugi thongjal ngai dra lai thok pangam manangbu karamba nu palo ai pam da mai dai nu pa sing nupi wai dra lai ning dre magi machal bache magi nupi singbu angam bana sarak tamduna ken na no la phawda hanni bidraba Mikiti mirem tana talla mga sige kunaya sida nupi ay ko ilay pam kadai dano kasi munda thokli ba thodok se hayang kanagi oy gani nakoi hay bangamra nakoi kana sai bangamloi ai punchi khongjat honglagani ai ngasi dagi di khota thang pai gani apang ba hat gani ai yum sidagi thanok tunai sat kragani Thank you.